4 livres pour donner envie de lire plus. Le premier livre que je vais te recommander, c'est Le goût des mots. C'est un petit recueil de différents auteurs pour célébrer la langue et le pouvoir des mots, en découvrant la prose de plein d'auteurs différents. Tu y trouveras Proust, Sartre, Swift, Shakespeare, Borges, Apollinaire et bien d'autres. Chaque texte est suivi par un petit commentaire explicatif pour mieux en saisir le sens. Ça se déguste, on adore. Le prochain livre que j'ai beaucoup aimé, c'est Lire de Bernard et Cécile Pivot. Tour à tour, Bernard Pivot et sa fille Cécile prennent la plume pour parler de lecture. Dans quelle position lisent-ils? Comment s'y prennent-ils pour choisir leurs livres? Faut-il annoter les livres qu'on lit? Bref, plein de questions et 2 points de vue qui se positionnent forcément à côté de notre propre expérience. C'est une belle ode à la lecture, en plus magnifiquement illustrée de plein de photos et de tableaux autour des livres. C'est vraiment un objet qui est très plaisant. Ensuite, j'ai adoré lire La petite histoire de la littérature française de Michel Butor. Alors ça peut sembler sec au début, mais on est vite pris dedans. Parce que Michel Butor n'a pas son pareil pour expliquer l'histoire littéraire avec engouement. De Fontaine à Racine, en passant par Proust, Chateaubriand et Céline, cette petite histoire de la grande littérature française fera ce qu'elle peut faire de mieux. C'est-à-dire vous donner envie de tout lire de votre côté. Et finalement, c'est un livre que je relis régulièrement, c'est Pourquoi lire les classiques de Italo Calvino. Ce livre, c'est vraiment une invitation à lire et à relire les grands auteurs de notre histoire en ratissant la littérature mondiale. Ovide, Xénophon, Hemingway et Pasternak, quelques-uns des plus grands ont été convoqués dans ce panthéon, certes personnel, mais néanmoins pertinent. Et comme le dit l'auteur, un classique est un livre qui n'a jamais fini de dire ce qu'il a à dire. Et c'est aussi le cas de ce livre.